Jora o lama tui Nogok thangi tongmani Burasa da hinsinai tamo hinsinai tini bufang sakao khe kawi asugui lok kho naisigi tongkha bolong kuthuk lamo belai kheno wana mi sijak ngi thanglaikia ajagani je nuknai rok o nukmani area wngkha omupur thangmani route do nugo je tini bufang sakao lama gana o khe tini kawi lok kho naisigi tongo bwrwsik ngui belai ni wana mi sijak ngi thang khabangni takote bukhukjong obo Burasa dangkha na sekalma taijangkha belai kheno kiri laikha ajaga je nungnai rok phading ke khabangni takote bukhukjong o mampilino kise nainai lagi hambai